Enda umarabi. Nobody but the nobody but the no masiarino. Kama tenga no mandi mwinu wabo. Siboko vele ugaye bundu mungani wami. Idani ngene ndinivudze mafhungo aṋu aḽa ane a khou ita na bundu ange nṱha. Na inwi ke na mafhungo na. Mafhungo a hone malabi. Mbudzeni apa khuhu ri sa hangwi na sekwa ri sa hangwi futhi na nguluvhe ḽe na ḓa ni hwala nga basikira heiḽa yange nṱha ngei hangei seli ya thavha heiḽa yangei ri sa hangwi ya Waterfall. Ni songo amba nyala. Why ni sa vhudzeni muṋe bundu? Malabi kha ḽa mia segere no ḽo lo guma khitshi ndi a ni vhudza nṋe. Na no to zwimbelwa nga miyomba. Vhege nga fheli ni sa thumela milenzhe no nga sekwa ndi a ni vhudza khitshi ngo nga khaladzi. Ini ḓo no litsha zwa masekwa mani. O mutshangano wa bundu inwi ani wana zwi pfa zwo ri khou vhuya na. Malabi no no konisa mafhungo ini. Ni nga amba tata wana inwi. Tata wana u khou vhuya ngoho. O khou amba ngoho. Tata wana a hu ḓo vhifha, hu ḓo vhifha. Ndi a ni vhudza khethu hu ḓo vhifha. Ndi ni vhudza uri houḽa muthu wa fhethu tsho thoma ndi ni vhudze. Ndi ni vhudze hoyu ndi khou amba hoyu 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 honoyu hoyu ṱhama yaṋu hoyu hangei nṱha hangei. Abe bundu tsho thoma u na muṅwe musadzi hangei ono no bva hangei hangei tshamutshedzi hangei fhasi fhasi hangei u yela hangei Nakudzeni ri gai hafha tshamutshedzi ri khou amba fhasi na Nakudzeni na Pep Resort nga hangeno a vhuya a ya wana mutswekulu hanengei. Zwo vha a thi ḓivhi a thi ri o vho ṱuwa na. Abe mafhungo ane a vhuya pfala. Ndi amba uri ngori uyu bundu u funesa mutshangana zwi amba uri mutswekulu u khou ṱuwa musi. Arali a vhuya a redzi mafhungo a vhavhili ṱhanzi ndi nnyi khao? Ai malabi nṋe ndi ṱuwa hei vhenu mafhungo a vhenu a ḓadzi tshiravha mani. Zwino a ni mphi vho bondo na? Ndi nga ni fha bondo ndi bondo na malabi. Ni nayo bondo hafho ni tou vha ṅame mani na vhuṅame haṋu vhu ḓo vha fhela lini na? Una uḽa ndi ḓo vhudza na vhaṅwe. Na nṋe vho nda ngo u bvisa mani tshikiki tshanga hafha nga nṱhani ha dutwa heḽi mani. Ni vhudze na vhaṅwe nṋe ndi khou ḓi ṱutshela mani. Wo thoma ri mapholisa maswole vhadededzi na vhaimbi na manese ndi ḓa ndi khou tou shuma mushumo. Enda u gai na zwidakwa na dzitselo misemelo dzoṱhe ri a shuma. Ndi masole na mapholisa a mini vha khou sokou ri rasela. Hai kona lala ni ri khou ḓo tou shuma mushumo hafhanoni. Nga maanḓa maswole na mapholisa na vhaimbi na zwidakwa hezwi u kerula marukhu. Yashi vha vhona unga ndi vhathu vhafhio vha ḓo vhuya vha to tenda u shumisa lolo ḽeḽo ḓithu. Muthu ane a danga nini no no mu vhona zwavhuḓi. Na muthu wa nono ndo ḓo tenda u ḓo vha a tshi tou vha boboila. Khathihi fhedzi no to vhuya na tshipedi muthu wa vha khou dzhena. Ro i fara. Baba khou vhala hafha nga ḽia ḽibele. Eh, a ni vhudza a ḽi na mina ḽi ndo mushumo ko ḓo yange ini ndi muṋo wa ngo fhela ngano usathu fhela na mitete mingano. Yes. Yes, khotsi anga vha lafha muthu a gidima. Ah, vho Malabi. Vha ḓo nyambela na vho Bundu avho. Eh, vhone vho Bundu avho vhone. A vho ngo zwo ri itea khakhathi mulovha hafhanoni. Eh, ho itea ho vha na khakhathi khulu vhukuma mulovha hafhanoni vhone. O ḓa segere hafhanoni. Yo vha i tswuku. Ah, mulandu. Eh, vhone nṋe thi vhi nda ḓivha na tshithu vhone. Mara ndi mafhungo a sekhwa. Heḽi ḽe vha ḽa vhone na vho Bundu. Segere khou ḽi ṱoḓa. Vha mu vhudze zwori ri ḓo ṱangana ngei mufuvhani nga tshithabama arali a vhuya. Ndi zwone ndi ḓo swikisa mulaedza wavho hi. Vha songo hangwa hi. Ni ita zwavhuḓi kei tshelede ni ḓo ḽa phanḓa. Songo fhiwa. Ha, ni ḓo ḽa phanḓa noṱhe mani. Hey, vhana vha na mikhwa havha mani. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khou humbela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u dzhoina tshanele ya Tsho TV sa dzimembara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi vhidzwa dina. Vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho ya nekei. Sa membara vidio dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzi fiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote ndi khou tou humbela.